Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. Lamsogo norok jotono teisa haino hai kwtal vlog o bai song ki. Tabuk khe naidi, andra gundra wng tongya da, tamo. Watwi kolsa kulsu thopsa thupsa kwlai pai thangkha do, phung ai thang khe nw khe tabuk khe to 7:45 sing tongkha. Hwnkhe supply bo twi phai tei ko. Mui boksajak. Tabuk kisa ang ani lai pata bwlai kholnai, ani lai pata amswk kaham kaham wngkha sana se kok kwrwi kha. Naidi. Eko. Sal watwi phainai. Mane watwi to bwswk phainai saimaya. Watwi wngko thopsa thupsa kwlai thangkha hinkhe. Hambai mani side naidi. Eko. Ayango hinkhe tabuk se torwi tongbai do. Norokno kisa phunukgranai. Kaham khlaiwi. Hade ang bwchwlwi narwknani hinwi bubar barwi tonibaio. Eko, yang khe tabuk se torwi tongo. Hinkhe eko bwlai kholnai ta. Muiyo rinani bagwi boil, chicken boil khlai tongo do ang. Hinkhe tabuk mo rinai ta muiyo. Bwswk norom norom. Eko. Siri kaham kaham. Yang ni kholano, omo rok kholjak ya ko. Omo khai black, khoiri colour. Omo thok bo kosom jat eko. Omo thogo thogo ni joto borok no sao ta. Eko ani sobai. Eko bwthai nongkhor tongkha, omo bwthai wngnai do. Eko bubar. Eko oro kaisa logwi tongkha eko. Naidi, eko mari mari wngkha ya da bwthai. Eko thainani start wngkha ta tabuk. Hinkhe eko yang tola rogo teisa kaijak tongo. Omo lok nai ta. Eko yang rogo khe amswk wngkoliya ta bwchwlwi kwlailiya. Ani phantok. Omo khe kosom jat wngnai. Phat phat thaidi, ang bwthai naina muchung tongkha bo bahai. Bwthai hinkhe obo hinkhe wngkha kwkhwrang jat, omo khe kosom jat wngnai. Lai pata. Bwlai. Bwlai. Eko wngkha amswk kaino. Oi, kwlai tongo. Thopsa thopsa tini saimaya. Bo bahai wngno. Sui tlang sinai ta bai. Twi hinkhe to aswk ani mui. Nari kosoi dasa rijakni bagwi mui kosom wngo. Kosoi dasa bwchwlwi obo motom jat si, motom motom wngwi tongkha. Ani mui musi munkha. Eko hinkhe ani lai pata oro rijak tabang, oro risirai chagya chagya khaiwi. Ulo hinkhe oi jasi chakliya bwle mo hai phano wngkha kesep kha hinkhe noromwi thanglak diba. Mar wng tongkha na, amotwi khe chakha hwnkhe le bui uanajagano. Mo norokno waisano wngkha waisa phunuk sinai ang, mane no. Eko kes kesep kha nukya da. Eko. Eko, eko, eko. Kisi kesep kha ble. Kesep kha, kesep kha. Eko tabukno chagwi thang sinai, eko chagwi se thangkha. Chagwi se thangkha. Bazar hati kun khaya, je sini nangmani simi se painai. O dukan tamo, o khulok ko. O swkang o. Oro swkang habai lai sini. Ri hingkai ang dogano, Elizabeth ni dogano, nai lai enta. Dam khayo mora belai. Ai. Betra ro. Kom twi kaisa tlangnani. Sabo. Obo de chao, omo khe tamo kisa kwrak kwrak kha. Nung kon se miliya se. Norom norom ta. Amswk miliya. Omo kisa belai kwrak. Amtwi no. Pran smoke. De kisa lama rila. Baba. Naithok naithok wngkha na. Ei kormo phano twma colour nongkho naidi yago bwlwi. Eko obo hai colour, naithok colour sa. Do colour kormo naile. Naidi. Twma colour nongkho. Oh, same colour nongkho na. Mote sakha. Do hwnkhe ko green bai blue. Oh. Baba? Oh, omo tei light nongkho. Khumbu ba khum nai na ta. Omo nadi blue wngkha nadi. Nwng bo nanai? Iko green nanai ang. Hwnkhe nwng yang sala. O chwngno tamo betra tei tamo chwng khamo. Tei bok tongkha. Obo hai kakra. Buino berma khe naithok naithok nukjago ang. Omo ni khe tamo kaisa khum. Khum bubar gwnang. Ang kakra kaisa na. Mo kaknai hai benda. Ai bai sumno obo rok nada naithok. Naithok mo bwkhanai bai lang. Amtwi khe yang yang naharwi. Nala naithok se. Ang naithokjak tongkha, iko, iko, ang obo se naithokjago. Omo kun design kwrwi. Chao, omo chao. Bono yang se, bono thagu, bo tomkaring thagu berma. Nahana sai tongkho khna. Ma thangkhe Teliamura se doi sokpaiya jat. Hwnkhe ko tephon bo gosiya bo thana nango hinwi da. Ang bo tolang khe tolang bon bon ma tolang khe. Ang tei aya aya sakhe ta se. Koi hai bui paina khe buino paina da. Aya last point no. Sa dong mangta tabuk khe Christmas ni bagwi. Chwla rokni rida tongna siro bini oro. Bwrwi dogan se bimo bwrwi dogan. Nuhuya bwla, nuhuya yang saka se kai tongo. Mwkhang rogo sticker rok phano thepai rwan. Akam tirong sao nono. Ih, am tirong nai jingke. Omo yang bwrwikhang tola pura Borkatha last. Mane ba wngko ri dogan last ni. O jaga o ekdom kaham kaham mansugo. Oro mang paio tangkhai. Eko. Pura nini mwkhang nung kok khai rwna. Sticker thepawi. Oro pura ri kaham kaham. Bwrwi bwsarokni bo rignai rok Christmas ni shirt rok ekdom naithok naithok se oro. Dogan malik no norok siniya hwnkhe sai maya. Dogan na sini no. Dogan malik nukjak hwnkhe ba. Mokhe tupi u khulogwi naidi hanger. Chwng tabuk oichel ni bagwi ri naitong phalai oro. Chagano bini bokhorok chagno chikon dangno. Mo khai khe toran kahai bo. Mo khe toro. Mo khai khali hwnkhe thik no wngano. Khali khalaiya ta khalai no wngo. 3 mas kana nangya da. Saka kuphur naithok. Ekta bolok ta bo. Ang o ri no chumna selai sukha pura, mwtwi ri no kangnwi tongo ani, kwmwtwi design o bohok nukjago. Iko kuphur rok naidi, naithogo kuphur. Omo khe tornai. Aboni bagwi se wngkha khna, mane no phone switch off ta. Koro chikon chikon to tongba. Kom twi de. Ei, obo hai nai. Usunda sakno. Bwswk omo juta? Oh. Oro bo same no ta. Oro nai phai na. Video kaham khe khlai tongo. Ha? Tei onyo colour kwrwi da? Bwswk sabo? 250. Pe, pe. Puthi ko bai song song motke saicho bokhorok simi sachuwi bikhi khibi rwo ta. Bikhi de khibi? Khibiya. O mayo bikhi khibiya jat iko. Bokhorok simi sachi rwo bophor bo swkak ya jat. Saichung ma khayo hinse bo amtwi khe khayo. Ang bo tangna sera khe thajik no mui bok se rwo hwnkhe ba. Mane bikhi bo khibijak ya, bokhorok bo khibijak ya, bokhorok simi khibijak iko. Bokhorok se ha ta tamo se. Bokhor sukai kak thango. Khe hobe mai langa kak thango khe. Bophor to sukai kagano bikhi kai. Bikhi gwnang salainai. Bikhi kwrwi tabuk. Wah. Tabuk bikhi kwrwi abo kun kok da wngkhna, tabuk khiya hai da borok.